Si Jagger mana ini? Temen-temen nggak datang-datang dia. Tahu dia kemana kali ya? Ngajar, lu tahu ngajar. Mana gua tahu? Emang gua bapaknya. Nah si Jagger suara motornya. Tes, aja. Rem gua udah nggak ada ini. Woi, motor lu benerin no. Naruh depan pintu. Motor sejarah ini. Assalamualaikum. Salah. Pusing nih gua, pusing. Pusing apa lu? Pusing gua nggak punya cewek. Gua nyari cewek gua. Aduh iya, gua lupa gua mau bikin KTP. Waduh, ada siapa ya anak-anak ya? Si Kibol, gua telepon. Corona sih nggak sans. Gara-gara covid begini nih. Burung gua, ayam gua nggak laku, biasa jualan di SD. Sial emang tuh corona tuh. Anak mana kali? Siapa ini? Siapa ya? Halo, Halo, Bol. Lu di mana? Gua di ini nih, kandang ayam. Oh, anterin gua yuk. Kemana tuh? Sama si Mukron. Ngapain? Ini gua apa? Mau ngurus KTP, gua mau bikin KTP gua ini buat biar enak kemana-mana. Ya, Ya udah, ayo, ayo. Ayo, ayo. ya udah ya ke rumah gua ya. Ya mumpung gua lagi ini nih, bete nih di kandang ayam. Ya, oke, gua tunggu. Ya, ya. Yuk. Ya, oke. Waduh, rumah si Ipe mana ya? Waduh, ada orang tuh. Nanya ah. Assalamualaikum. Permisi, Bang. Lah, kenapa, Bang? Enggak apa-apa. Tadi ada apa? Mau numpang nanya, Bang. Rumahnya Ipe di mana ya? Ipe. Ada yang kenal Ipe nggak? Kenal kalau Lu kenal nggak? Gua nggak tahu. Coba aja tanya Mufron. Iya, gua nanya si Mukron aja ya. Yuk, saya anterin ke rumah RT Mukron aja. Dia tahu semua alamat orang di bumi. Ayo. Ayo, jalan. Jagger apa dia? Jatuh. Jatuh. Buset, ah kebeneran. Lu gua tungguin lama bener di rumah. Ah, gua ke rumah aja dah. Ini kita mau kemana? Nah, si Mukron aja. Ayo. Bikin TikTok. Assalamualaikum. Hoi, assalamualaikum. Ada apa, Bang? Eh, jawab dulu salam gua. Tahu lu. Waalaikumsalam. Bapak lu mana bapak lu? Hei, Nggak ada, Bang, dari semalam. Belum pulang. Gua lagi lapar banget nih. Aduh. Lah, emang kagak ada? Buset, ya, gua pengen bikin KTP nih. Iya, Bang, nggak ada. Nggak tahu kemana kali. Ya. Enggak. Nih. Besok kalau bapak lu udah pulang, bilangin ya, si Tebo tadi ke sini mau minta surat rujukan buat bikin KTP. Besok balik lagi. Besok balik lagi. Ya, Oke. kan lu mau budak tuh. Oh, bilangin ya. Bilangin ya. Oh. Ya. Udah ya. Ya, pulang dulu ya. Ya, oke. Ya. Assalamualaikum. Besok Pak RT nih lah, gua kesana kalau. Besok Pak RT besok. Iya. Balik lagi ya, anterin gua ya. Hoi. Lu mana? Ini gua dari rumah Mukron. Ada dia, ada. Lu mana? Nggak ada dia, ada anaknya doang. Ada anaknya doang. Iya. Mau nganterin ini. Siapa itu? Saya udah cuma diem aja. Ah, ini. Ayo lah. Katanya sih si Mukron yang nggak ada. Cuman nggak tahu udah. Tahu. Tadi kan bocah ngomongnya nggak ada, bener apa enggak? Komasan, sehat komasan. Halo. Lah. Tenang. Weh, dah lah bangun, dilalerin lu. Bapak ada. Nggak ada bang. Bapak dari semalam belum pulang. Udah pulang lapar banget. Aduh. Weh. Lu kenapa? Bapak lu kemana emang? Nggak tahu dari semalam belum pulang. Mana dia ya? Coba no, gua tanya bang lu no, kemana kali dia? Bang, bang. Bang mana? Wah. Baba. Aduh, nyongkong gini amat ya. Pengen bener nyongkong. Kagak lu, kagak engkong lu, kagak baba lu, idiot semua. Nih ada yang mau nanya nih, rumah si Ipe, lu tahu kagak? Yaudah dah, gua ngeliat data warga dulu dah. Oke, lu hidup kan? Yaudah dah. Udah, lu lihat sana. Jangan lama-lama, kasihan bini gua. Oh, Ada, udah nih. coba udah lu lihat situ. Lu ngapa? Gua nggak bisa baca. Gua ludahin kuping lu lo. Udah budak nggak bisa baca. Idiot. IP, huruf I. Huruf I. Nah, nih IP nih bacanya I P E. Tuh, nomor rumah 1530. Waduh, gua keder ini. Tapi gua tahu ini. Nih, balik lagi. Taruh, gua mau buru-buru nganterin bini gua. Kim lu. Ah. Neng gua ketinggalan. Ayo. Ayo bang. Saya udah tahu tempatnya di mana kok. Pada apa ya ke rumah gua? Kong, pada ngapain sih di sini? Au ah. Au.